Зынаргъ телекӕсджытӕ базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ. Комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Ирина райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Фӕндаггон транспортон цау. Цгъойты Мирабы трагикон мӕлӕты аххосаг раргом кӕныны тыххӕй цӕуынц фӕдагурӕн куыстытӕ. Следственным управлением Генеральной прокуратуры возбуждено уголовное дело по части 4 статьи 264 УК Российской Федерации. Проводятся все необходимые оперативно-следственные мероприятия. Куыстой улӕфты бонты дӕр. Цалцӕг цӕуы Гаглойты Хазбийы уынгыл бирӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст. Основные работы уже здесь проведены. Весь материал завезен уже, работы ведутся полным ходом. Бӕрӕгбон ӕнӕфӕткхалӕн цаутӕй. Уӕлвӕткон уавӕрты министрад куыста фӕтыхджындӕргонд режимы. Куыд сӕмбӕлдысты не мбӕстӕгтӕ ног азыл, афӕлгӕст бӕрӕгбонон мадзӕлттыл. Радон уӕлахиз не мбӕстаг Бекъойты Эдуардӕн ӕнтыстджынӕй хайад райста чемпионаты стъолы теннисӕй. Фарастӕм январы фӕндагон транспортӕн цау фӕстиуӕгӕн фӕмард Хуссар Ирыстоны паддзахадон ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг, республикӕйы генералон прокурор Цхойты Ильяйы фырт Мираб. Республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ фӕмардуӕвджыты бинонты номыл мӕсӕлӕй телтӕ ӕрвыст цӕуынц Уӕрӕсейы Федерацийы хицӕн субъекттӕ, ӕфсымӕрон бӕстӕты министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты къухдариуӕггӕнджытӕй, хуымӕтӕг ӕмбӕстӕгтӕй. Цхойты Мираб ӕппӕт йӕ цард снывонд кодта нӕ бӕстӕйы размӕцыды хъуыддагӕн. Хуссар Ирыстоны ӕххӕстбарджын минӕвар уӕвгӕйӕ, уый алыгъуызон ӕхсӕнадӕмон форумты хъахъхъӕдта нӕ бӕстӕйы паддзахады интерестӕ. Стыр хайбавӕрд бахаста закъонад ӕмӕ фӕтк ӕрбиноныг кӕныны хъуыддагмӕ дӕр. Райгуырӕн бӕстӕ стыр ӕгърыз скодта Цхойты Мирабы лӕггӕдтӕн. Ӕвзӕрст ӕрцыд Хуссар Ирыстоны парламенты депутатӕй. Хорзӕхджын ӕрцыд паддзахадон хорзӕхтӕй, уыдон нымӕцы хӕлардзинады орденӕй дӕр. Лӕвӕрд ын ӕрцыд юстицийы паддзахадон уынаффӕгӕнӕджы ӕртыккаг къӕпхӕны чин, республикӕйы ӕххӕстбарджын минӕвар ӕмӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт юристы кадджын ном. Фӕндагон транспортӕн цауы фӕстиуӕгӕн нӕ республикӕйы генералон прокурор Цхойты Мираб кӕй фӕмард, уый фӕдыл ныртӕккӕ цӕуынц фӕдагурӕн куыстытӕ. Урӕд ӕрцыд машинӕйы шофыр, нӕ горӕты цӕрӕг Цгъойты Мерабы коллегӕты ӕрдыгӕй ӕппӕт дӕр арӕзт цӕуы, цӕмӕй бӕрӕг ӕрцӕуа трагедийы аххосаг. Уый тыххӕй уагъд цӕуынц комплексон мадзӕлттӕ. По данному факту Следственным управлением Генеральной прокуратуры возбуждено уголовное дело по части 4 статьи 264 УК Российской Федерации. Проводятся все необходимые оперативно-следственные мероприятия. В целях полного объективного и всестороннего расследования данного уголовного дела Следственным управлением Генеральной прокуратуры в настоящее время назначена судебно-медицинская экспертиза, комплексная судебно-медико-криминалистическая экспертиза и судебно-автотехническая экспертиза. Значит, хочу сообщить для сведения, что судебно-медицинская экспертиза будет проводиться на территории Республики Южная Осетия. Комплексная судебно-медико-криминалистическая и судебно-автотехническая экспертиза будет проводиться на территории Российской Федерации, в частности в городе Владикавказе. По получению данных экспертиз мы дополнительно сообщим вам все моменты и все обстоятельства совершения данного дорожно-транспортного происшествия. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Ӕрвылбон дӕр уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Ӕхсӕнадон фӕтк ӕмӕ нӕ адӕмы алыгъуызон ӕнамонд цаутӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн ацы бонты хицӕн министрӕдтӕ ӕмӕ ведомствоты кусджытӕ сӕ хӕс ӕххӕст кодтой фӕтыхджындӕргонд режимы. Уӕлвӕткон уавӕрты министрады архайды фӕдыл у нӕ уацхӕссӕг Плиты Янайы ӕрмӕг. Бӕрӕгбонты республикӕйы уавӕр уыд стабилон, ахӕм хатдзӕгтӕ сарӕзта Уӕлвӕткон уавӕрты министр Санахъоты Сергей. Развӕлгъау сфидаргонд нывӕзт ӕмӕ графикмӕ гӕсгӕ архайдтой ӕппӕт тыхон структурӕтӕ, уыдон нымӕцы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад дӕр. Ӕрвылбон дӕр кусджытӕ сӕ службӕ ӕххӕст кодтой фӕтыхджындӕргонд режимы, сӕ хъус дардтой, адӕм кӕм ӕмбырд кодтой, уыцы бынӕтты фӕтк бахъахъхъӕныныл. Ӕвӕстиатӕй цыдысты ӕххуысмӕ тыхст уавӕры бахауӕг адӕммӕ дӕр. Уӕлвӕткон уавӕрты министр куыд банысан кодта, афтӕмӕй серьезон уӕлвӕткон уавӕртӕ не рцыд. Цӕрджытӕ фылдӕр хатт-иу бахатыдысты фӕндагыл хъӕпӕнтӕ асыгъдӕг кӕнын, науӕд та чысыл фӕндагон транспортон цауты фӕдыл. Ежедневно, ежесуточно дежурил офицер управления, ответственный дежурный, и контролировал все происходящее по республике. В основном все праздничные дни по республике прошли спокойно, слава богу. Никаких серьезных происшествий не произошло. А если бы, конечно, дорожно-транспортное происшествие, вы все знаете, которое произошло 9 числа, то так праздники все прошли. Вот сводка лежит передо мной, тут серьезного такого ничего нет, ну, как обычные будние дни, там кто-то где-то застрял, кого-то где-то вытащили со снега, остальное все прошло спокойно. Стыр митуарды фӕстиуӕгӕн Транскамы автомагистраль ӕхгӕд уыд куыд хуссар, афтӕ цӕгат фарсырдыгӕй дӕр. Фӕндагон службӕтӕн бантыст знон цыбыр рӕстӕгмӕ фӕндаг асыгъдӕг кӕнын. Дорога была перекрыта 2 дня. И исходя из того, что безопасность людей важна, чем все остальное, мы перекрыли дорогу и с северной стороны, и с южной стороны. Был очень, сход лавин был очень массовый, можно сказать, и с южной стороны, и с северной стороны. Этому свидетелями были мы сами, выезжали туда. И вопрос вместе решали вместе с дорожниками. Спасибо дорожной службе, которые оперативно подключили всю технику имеющуюся. И с южной стороны в первый же день дорога была пробита, можно сказать так. На сегодняшний день, на второй день, значит, северная сторона поработали тоже, конечно, хорошо. И к вечеру второго дня дорога была не то что временно открыта полностью, на данный момент дорога работает в обычном режиме. Нӕ республикӕйы цӕрджытӕн кӕддӕриддӕр сӕ бон у Уӕлвӕткон уавӕрты министрадмӕ бадзурын ӕмӕ фӕндаджы уавӕры фӕдыл бӕлвырд информаци райсын. Ацы бонты фӕнд кӕнынц фӕндагӕн хуссар хайы тӕссагдӕр бынӕтты зӕйтӕ рауадзыныл. С нашей стороны есть несколько таких очагов, которые мы планируем выехать вместе с Министерством обороны, с дорожной службой и обстрелять те места, чтобы уже спокойно было нам и всем те, которые принимают участникам дорожного движения. Фӕндагыл ма ӕппынӕдзухӕй кусынц мит сыгъдӕггӕнӕн машинӕтӕ, бахъуыды рӕстӕджы та фӕндагыл пырх кӕнынц реагенттӕ. Ӕмбӕлон хъусдард ис республикӕйы районты фӕндӕгтӕм дӕр, ӕппӕт хъӕутӕм дӕр ис фӕндагон бастдзинад. Ифтонг сты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг техникӕ дӕр ӕмӕ нын куыд загътой, афтӕмӕй нӕ фӕтыхсдзысты цыфӕнды стыр митуарды рӕстӕджы дӕр. Плитиана Харибаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Уӕлвӕткон уавӕрты министрадӕй нӕм куыд хъусын кӕнынц, афтӕмӕй ныртӕккӕ Транскавказ автомобилон фӕндаг сыгъдӕг ӕрцыд миты зӕйтӕй ӕмӕ кусы ӕрвылбонон режимы. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Куыстытӕ ӕххӕст цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй ӕмӕ ӕввахс рӕстӕджы цалцӕг фӕуыдзӕнис Гаглойты Хазбийы уынгыл 89-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзары агъуыст. Уымӕ гӕсгӕ цӕрджытӕ ногазон бӕрӕгбоныл ӕмбӕлдысты уӕлдай цинӕнкъарӕнтимӕ, уымӕн ӕмӕ уыдон рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы ӕхсызгон цаумӕ. Куыстытӕ куыд ӕххӕст цӕуынц, уый бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Битеты Иринӕ. Ногазон бӕрӕгбӕтты фӕстӕ Цхинвалы администрацийы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрӕвнӕлдтой сӕ куыстмӕ. Нӕ горӕты Гаглойты Хазбийы уынгыл 89-ӕм бирӕуӕладзыгон хӕдзар уыд аварион уавӕры. Цӕрджыты иуыл тынгдӕр тыхсын кодта сӕ агъуысты ӕдзӕллаг уавӕр. 2015 азы кӕрон республикӕйы къухдариуӕгад бюджетӕй рахицӕн кодта ӕхцайы фӕрӕзтӕ, цӕмӕй бӕстыхайы агъуыст цалцӕг ӕрцӕуа капиталон ӕгъдауӕй. Крыша данного дома была проблематичная, так как там была мягкая кровля, и она постоянно протекала, неоднократно обращались жильцы вот этого дома к нам. Вот сейчас мы решили заменить ее на шатровую крышу. И думаем, что будет уже, будут решены вот эти проблемы все. Так как основные работы уже здесь проведены, весь материал завезен уже, работы ведутся полным ходом. Куыстытӕм ӕрӕвнӕлдтой ивгъуыд азы декабры мӕйы, фӕлӕ мӕгуырау боныгъӕды фӕстиуӕгӕн фӕкъуылымпы сты. Улӕфт бонты дӕр кусджытӕ уыдысты объектыл. Агъуыст сыгъдӕг кодтой митӕй ӕмӕ ныр ӕппӕт куыстытӕ дӕр конд цӕуынц ӕппӕт гуырахстӕй. Битеты Ирина, Куыдзиты Азӕмӕт, информацион рауагъд Абон. Цинӕнкъарӕнтӕ ӕмӕ арфӕйы ныхӕстӕ афтӕ ӕмбӕлдысты нӕ республикӕйы цӕрджытӕ 2016 азыл. Бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ уагъд ӕрцыдысты куыд горӕтты, афтӕ республикӕйы районты дӕр. Ногазон бӕрӕгбоныл уӕлдай ӕхсызгонӕй ӕмбӕлдысты рӕзгӕ фӕлтӕр. Ӕппӕт мадзӕлттыл афӕлгӕст сарӕзта нӕ уацхӕссӕг Тыбылты Эльвирӕ. Ног азы ӕрлӕудӕй сахат нӕма рацыд, ӕмӕ адӕм ӕрӕмбырд сты заз бӕласы алыварс. Ӕнхъӕлмӕ сӕм каст ногазон концертон программӕ дӕр. Митын Дада загъта арфӕйы ныхӕстӕ ӕмӕ уый фӕстӕ ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ сымбӕлдысты президент Тыбылты Леонидыл ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы куыссиимӕ. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг загъта бузныджы ныхӕстӕ ӕмӕ арфӕ ракодта республикӕйы цӕрджытӕн. Уый фӕстӕ традицимӕ гӕсгӕ концертон программӕйы фӕстӕ айзӕлд ногазон салют. Ног азы ӕрбалӕудимӕ уӕлдай циндзинад ӕнкъарӕнтӕ сӕвзӕрын кодта сабиты фӕзынд а-дунимӕ. Нӕ республикӕйы гуырӕн хӕдзары фыццӕгӕм январы райгуырд дыууӕ сывӕллоны, иннӕтӕ та бон раздӕр ӕмӕ фӕстӕдӕр. Дыккӕгӕм январы та баисты аст, ӕхсӕз лӕппу ӕмӕ дыууӕ чызджы. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик, ӕнӕниздзинад ӕмӕ социалон хъахъхъӕнынады министр Григорий Кулиджанов бацыдысты республикон рынчындонмӕ ӕмӕ сывӕллӕттӕн бахастой ногазон лӕвӕрттӕ. Арфӕ ракодтой дохтыртӕн дӕр, уымӕн ӕмӕ уыдон бӕрӕгбонмӕ нӕ кӕсгӕ, уыдысты сӕ куысты уӕлхъус. Ацы акци хицауады рдыгӕй ссис традицион. Алы аз дӕр гуырӕн хӕдзары сабиты ныййарджытӕ райсынц лӕвӕрттӕ. Уыдонмӕ ахӕм хъусдард кӕй цӕуы здӕхт, уый сын ӕрхӕссы цинӕнкъарӕнтӕ. Цытджын ӕгъдауӕй баконд ӕрцыд президентон назбӕлас. Сывӕллӕттимӕ иумӕ сфӕлдыстадон галуанмӕ ӕрбамбырд сты аргъӕутты персонажтӕ дӕр. Кӕд уыдон дӕс боны дӕргъы ирхӕфсынц сабиты, уӕддӕр уыцы бон уыдысты бӕрӕг хъӕлдзӕгдӕр. Алчидӕр сӕ архайдта ӕцӕг артисты миниуджытӕ ирдӕй равдисыныл. Тыбылты Леонидимӕ ма ӕрбацыдысты хицауад ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ дӕр. Уыдонӕй алкӕй дӕр фӕндыд сывӕллӕттӕн раарфӕ кӕнын. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр ӕвдисӕн уыдысты сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны сабиты цӕттӕдзинадӕн. Митын Дада ӕмӕ Митын чызг ногазон арфӕтӕ куы загътой, сывӕллӕттӕ ӕххуысӕй куы ссыгътой ногазон бӕласы рухсытӕ, уӕд уый фӕстӕ сценӕмӕ хуынд ӕрцыд президент Тыбылты Леонид. Президентон назбӕласмӕ хуынд ӕрцӕуынц скъолайы хуыздӕр ахуырдзаутӕ. Уыдонӕй алкӕмӕн дӕр президенты номӕй лӕвӕрд ӕрцыд ногазон лӕвар. Ӕртыккӕгӕм январы изӕры Цхинвалы театралон фӕзуаты уагъд ӕрцыд бӕрӕгбонон концерт. Сорганизаци кодта горӕты администрацийы культурӕйы хайад. Концерты хайад райстой хуссарирыстойнаг эстрадӕйы зарӕггӕнджытӕ Бекъойты Вано, Цхуырбаты Сӕрмӕт, Бететы Алим, Гатыгкоты Нина ӕмӕ группа Симпатико. Концертмӕ хуынд ӕрцыдысты цӕгаткавказаг зарӕггӕнджытӕ дӕр. Уыдон нымӕцы Дауыраты Эдуард ӕмӕ Рустам Джихаев. Уыдон се сфӕлдыстадӕй барухс кодтой концертмӕ ӕрбацӕуджыты зӕрдӕтӕ. Концерты рӕстӕджы ма традицион ӕгъдауӕй равзӕрстой горӕт Цхинвалы иууыл рӕсугъддӕр назбӕлас. Конкурсы фыццаг бынат бацахста дыууадӕсӕм скъолайы кӕрты, цы назбӕлас сӕвӕрдтой, уый. Дыккаг бынат жюри уӕнгтӕ радтой Шанхайы районӕн, ӕртыккаг бынат та бацахста ирон БАМ-ы зазбӕлас. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ азӕй-азмӕ ацы конкурсы хайадисджыты нымӕц кӕй кӕны фылдӕрӕй-фылдӕр. Горӕты администрацийы хъӕппӕрисӕй цы къамис арӕзт ӕрцыд, уый уӕнгтӕ 35 декабры азылдысты ӕмӕ федтой назбӕлӕстӕ. Уый фӕстиуӕгӕн лӕвӕрд ӕрцыд ӕртӕ призон бынаты. Дыккӕгӕмӕй фарастӕм январмӕ райдиан кълӕсты ахуырдзаутӕн сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны уагъд цыдысты бӕрӕгбонон концерттӕ. Сывӕллӕтты сфӕлдыстадон галуаны ахуырдзаутӕ ӕмӕ ӕвзонг гимнасткӕтӕ Цхуырбаты Земайы сӕргълӕудӕй бацӕттӕ кодтой театралон равдыстытӕ. Рӕсугъд фӕлыстзалы Митын Дада ӕмӕ Митын чызгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕ, сывӕллӕтты зӕрдӕтӕ хъӕлдзӕг кодтой театралон равдыстыты хъайтартӕ Къулбадӕг ус, Сырдон, Пандӕ, Маша, Арс ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы азы символ маймули. Ӕхсӕзӕмӕй ӕвдӕм январмӕ ӕппӕт чырыстон дуне нысан кодта Цыппурсы бӕрӕгбон. Цытджын ӕгъдауӕй нысангонд ӕрцыд Цхинвалы Мады Майрӕмы аргъуаны дӕр. Президент Тыбылты Леонид ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ дӕр ӕрцыдысты аргъуанмӕ. Хуыцауы номыл бакувыны фӕстӕ сауджынтӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ судзгӕ цырӕгътимӕ ӕрзылдысты аргъуаны алыварс. Библийы фыстадмӕ гӕсгӕ арвыл фыццаг стъалы куы фӕзынд, раст уыцы рӕстӕджы райгуырд дуне ирвӕзынгӕнӕг. Бӕстӕйы сӕргълӕууӕг дӕр арфӕйы ныхӕстӕ загъта куыд ӕппӕт ирон адӕмӕн, афтӕ дунейы чырыстӕттӕн Цыппурсы бӕрӕгбоны цытӕн. Уымӕн ӕмӕ Чырыстийы райгуырдимӕ зӕххыл райдыдта ног дуг. Суанг ма нӕ абоны азы нымад дӕр райдыдта Йесо Чырыстийы райгуырдӕй. Фӕстаг азты фӕсивӕд уӕлдай активондӕр сты аргъуанмӕ цӕуыны хъуыддаджы. Ацы хатт дӕр та сӕйраджы уыдон ацыдысты аргъуанмӕ. Тыбылты Эльвира Арсойты Заремӕ информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Стъараполы уагъд ӕрцыд Цӕгат Кавказы федералон зылды чемпионат стъолы теннисӕй. Уым хайад райстой Цӕгат Кавказы иууыл тыхджындӕр теннисисттӕ. Уыдон нымӕцы уыд не мбӕстаг Бекъойты Эдвард дӕр. Уый ерысты хъахъхъӕдта Цӕгат Ирыстоны спортивон кад. Чемпионаты фӕстиуджытӕм гӕсгӕ цӕгаттаг командӕн командон ерысты ссис ӕртыккаг. Уыцы ӕнтыстмӕ стыр хайбавӕрд бахаста Эдвард. Уый ма ерысты ноджы иу бронзӕ майдан рамбылдта къӕйтты хсӕн ерысты дӕр. Эдварды архайдӕй райгондӕй баззадис нӕ республикӕйы ӕмбырдгонд командӕйы тренер Джиоты Мириан. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕд ӕмӕ уал нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.